Schalt du via il microfono, Renato. Ah, non, non. Buone. Buone. Momenton. Videvas raitigimin, Shandor. Dividi la ecranon. Ok, do vi... mi pensas che mi... Ok. Bone. Yes. Ciù mia ecrano estas legebla. Yes, sed iru alla present maniero, ne alla redacta. Do vi digo je, tio. Momenton. No, nuam. Je, bone. Nuam un bildo, yes. Do la titolo e la prelego estas la angla kai esperanto. Alia titolo estas praktike ĉu Hitler, Stalin aŭ Churchill estis pli danĝeraj por Esperanto, kaj ni vidos kiun. Do ni komencu de la deknaŭa jarcento, kiam naskiĝis Esperanto. Ĝi estis la jarcento de naciismo en Eŭropo. Ciui landoi grandai malgrandai volis farigi aparta lando, aula principio de nazietzo, en Italuio ni estas italoi, cae ni volas regi nin mem. Ciui italoi sias pri Garibaldi, cae en ciui landoi estis poemoi contra o exterlandanoi. Bone, sed in tiu sama jarcento, in tiu granda etoso de nazismo, naskigis Esperanto. La tiu estis tiom generala penso fluo, che gi influis ciuin, inclusive de Zamenhof. Vi scias pri Zamenhof, kiu en sia iuna agio verkis lernolibron pri la Ida, char li estis judo, do estis captata in citiu ideo anca uni devas esti aparta lando. Sed poste li Zamenhof estis uno el tivi homoi kivi successas fuggi el la idea circauajo de sia epoco. Ne ciui successas, ec male, multa el ni restas dum la tuta vivo captitai de la ideoi de la loco in cui oni vivas. Esploristo il lasta tempe presentas Esperanto nancau kiel movado contra la nazia i movado. Do cie oni rai, oni assertis sia nazion. Esperanto facte estis contra utio. Mi venno la posta. Sed Zamenhof, kiel mi diris, successis forfuggi e la nazisma etoso de sia epoco. Sed en alia landoi de Europa la generala fluo estis construanta tute ad ispecian vidon pri la mondo, ne basita sur fratezzo inter fratigio, sed basita sur rego fare della blanculoi. Nun, se oni pensas pri rassismo, ciui emas supposi che Hitler inventis rassismon. Sed tio tu ne estas vero,
la rasismo estis antau unu jarcento antau Hitler. La ideo itiam, tiu ideo pri la superezzo della blanca raso, estis presentita tiel malcasce, che nun estas ecch malfacile accepti che oni faris tion. Temis evidente, tio se ni volas usi la marxisman, frasaron pri la lasta stadio de capitalismo, lau Lenin. Ni venu al Brituio, en la decnaua iarcento, Brituio estis la lando quie oni fin construis la Britan imperion. Exemple, Rhodes, la homo quiu donis sian nomon al Rhodesio, pensis pri secreta elito de anglai saxai homoi dedicitai quiu regos aliaen popoloin por ilia bono mem. Citiui dedicitai unai homoi devas esti eltiritai el Brituio, Nord-Americo cae Germanuio, cia Rhodes rigardis tiun landoin ne nur ciel vere blancai, sed ancau destinitai regi la mondon. Homoi ciel Raskin, tre fama en la decnaua iarcento, diris dum la inaugura parolado in Oxfordo, tute publice, estas nun destino ebla por ni, la plei alta iamain metida anta un azio, chiun ni povas accepti au rifusi. Ni estas ancora un nedegenerita raso, ni la Britui, raso mixita della plei pura norda sango. Angluio devas fondi colonioin, chiel eble plei vaste. Do nun oni hontus diri publice ion tian. Yes, estas la supremaciistoi en Usono, estas aliai gruppoi cie, ancau in Europa estas multai novnaziai gruppoi, sed ili estas margena fenomeno en ia nuna socio. Neniu nun dirus nigruloi ne havas animon, sed en Suda Africo, ancora comence de 1900, la loca ecclesio discutis tutte seriose ciù africanoi havas au ne havas animon. Do estis tude alia etoso, oni ec ne povas imagi gin nun. Renato, ni pardon petas, sed ni ne vidas viain presentajoin, nur la unuan pagion. Bon volu fari ion. Mi esas movanta gin. Mi consilas eliri cae denove dividi la pagion cae agi, char ocasis same cun Penny. Ni nenion vidas nur la titol pagion. Iru alla plena presento, plena. Nun enordigis. Enordigis nun por mi. Ne tutte. Ne la plena presento. Ciu nun vi vidas gin? Ne. Nur, yes, unu pagion. Sed mi changas la pagion. Do, ni provi. Dankon, pardono. Ciu vi vidas nun la pagion ciu diras en Franciuio? Ni vidas, devas almeno memori. Es Renato, vi daure estes en la redacta ecrano, do ciu yes. Eblas trovi la presenta. Ne, mi estis en la presenta. Ne. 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 Ne.
No, mi ne scias kiam. Eble vi presentas, sed vi condividas la redaktilon. Do mi consilas reveni in alia fenestreto. Revenu kaj redividu. Ankaŭ vi povas provi 4-5, la butonon 4-5, se vi premu eble enordiĝos. Momenton. Se vi premu la butonon 4-5, function keys. Mi premis. Ĉu nenio okazas? Ne, ankoraŭ ne, bedaŭrinde. Strange. Vi povas mal dividi, ne? Fini la dividadon de ekrano kaj de nove kundividi ĝin. Tion mi diris antaŭe. Kaj nun? Nun mi redividas. Do, nun vi devus vidi la unuan paĝon. Ja, tion ni vidas, jes. Jes, ankaŭ. Ankaŭ premu vidigu presentaĵon kaj tiam elektu komenci ĉe la unua lumbildo. Do, premu tion. Jes, mi premis. Ah, tiu ne. Ĉane tiu ne. Jes, mi ne vidas. Ĉe mi la afero funkcias. Kaj nun haltis. Pardonon, antaŭ la dividado vi devas premi tiun butonon por komenci la montradon. Jes, nun vi komencu la lumbildaron per premado de tiu unua butono kaj poste kundividu la ekranon. Ah, do unue vi digu prezentaĵon. Tio povas okupi lian tutan ekranon kaj ne trovas Zoom. Ne. Ne povas malgrandigi tiun ekranon. Jes, sed nun vi ne vidas ion. Ja, mi diris. Vi povas mezgrandigi nunan ekranon. Oh, escape, kaj tio helpas. Escape, jes. Ne okazas ion, kun escape. Yes, nun mi vidas Katalin. Ne, estas la plej bona vidaĵo nun, momente. Share screen. Yes. Yes. Sed ĉu nun vi vidas? Nur la unua paĝo estas videbla. Bone. Ĉu nun vi venas al la dua paĝo? Yes, yes. Bone, do mi iru laŭ ĉi tiu sistemo. Tria paĝo, kvara paĝo, jam priparolita, kvina paĝo, jam priparolita. Mi estis ĉi tie, sesa paĝo, en Francujo. En Francujo, samtempe, oni ankaŭ konstruis la Francan imperion. Do ci di estas kelkaj informoj pri la grandezo de la Franca imperio akirita en la deknaŭa. Rasisma ideoj floris en la dua duono la deknaŭa jarcento ankaŭ en Francujo. Arthur de Gobineau disvastigis la ideo in rassisma in la libro Esseo pri la male galezzo della homa i rasoi. Do livere inventis rassismon multe antau Hitler. La libro aperis en 1855. Li assertis che la raso hinda Europa estas la prapatro de ciui estrei classoi de Europo,
cae a parte de la Francia in noveloi, al quiu li mem appartenis. Do, vi vidas che la fero estas fresca o amusa nun tempe, sed tiam gi estis tute seriosa. En cidiui teorioi, evidente la lingvo por cidiui mondai imperioi estis la angla au la Franza. Neniu povis pensi pri io alia. Samtempe ci vieni devas tamen agnosci che en Franciuio cae Brituio estis ancau multa subteno por Esperanto, sed la subteno venis de la malplimulto, la progressema parto de la lando, exemple in Brituio la unua disvastiganto de Esperanto estis Usted, quiu estis homo quiu batalis contra la problemoi de la brita socio, estis en mallibereio pro articoloi contra prostituitezzo. Do li provis pruvi, ca li vere pruvis, che oni povas aceti knabinon. Resulte oni metis lin en mallibereio, nella patro della knabino, chiu vendis la knabinon. En Franciuio ni ciui sias pri Victor Hugo, chiu subtenis Esperanton. Do, post ci tiu granda ondo de naziismo, venis la dudeca iarcento che la unua mond milito, cai post gi la Ligo de Nazioi. La Ligo de Nazioi, facte, estis la plei alta punto della progreso de Esperanto e la tuta historio de Esperanto. Neniam ni atingis pli altan posizion. La decnauan de decembro 1912 oni presentis proponon pri resolutio pri Esperanto. Malantau la propono estis la agado de la iura consilanto de la persa delegito, la poste tre fama esperantisto Edmond Privat. Do vi devas scii che la Ligo de Nazioi, vi certe scias, estis iu unua versio de la nunai unuigintai nazioi, en ciui estis multai landoi, compreneble gi estis starigita de la venchintoi de la unua mond milito, ciel la nunai unuigintai nazioi essis starigitai della vencintoi della dua mondmilito. Do e la unua Ligo de Nazioi oni compreneble ne acceptis Germanuion, char gi essis la malbona lando giu malgainis a militon. Oni ne acceptis Russuion, char gi essis la malbona lando della comunistoi. Do essis iu monda Ligo iom limigita. Ciu case gi avis multa in landoi, cai en gi oni proponis la resolution favoran all'Esperanto. La Francia delegito tiam diris, iam existas internazia lingvo, la Francia, universale instruata cie e la mondo della penso. Do practiche oni concludis nenion, cai oni resendis la feron all'assembleo della posta iaro. Intertempe la generala vice segretario la japano Inazo Mitobe
visitis la tiu jaran universalan congresso en Prago, kai oni representis la resolucion cum la subteno de dectri delegitoi. La landoi qui subtenis Esperanton estis Sudafrico, Rumanujo, Persujo, Belgujo, Cehoslovakujo, Colombio, Cinujo, Finlando, Albanujo, Japanujo, Venezuelo, Hindujo, cae Pollando. Kiel vi vidas, temas ciui estas malgravai, malgrandai landoi. Cinujo tiu tempe ne estis la potenza lando de nun. Estis iu fora lando, kiu estis ec mistractita en la pac contracto de Versailo. Kio cedere havis sequon ancau por Esperanto in Cinujo, char la Cina publica opinio diras, se la Europano i condutas tiel, cae se Esperanto estas io Europa, do Esperanto ne povas esti io bona. Malgrau dio che multai progressemai cinoi volis disvastigi Esperanto nere pu. Ciu case la duan iaro non i representis la resolucion cun citivi subtenoi, sed Franciuio daure contraustaris, cae oni decidis ne decidi, cae sendi la schlossilan recomendon, tio estas pri instruado de Esperanto en la lerneioi de la membrae statoi, al iu comitato por intellecta cum laboro. En tiu comitato la Francia representanto diras che li ricevis instruccioin mal approbi la proponon, cae tio finis ad ebaton. Do, la Francia iu sense estis multe pli dangerai all'Esperanto in tiu momento, ol Hitler cae Stalin estos poste. Do, vi ne devas miscompreni, mi ne volas diri che Hitler cae Stalin ne faris crimoin, ne mortigis amason da esperantistoi, ne malpermesis la esperanto organizajui. Mi volas diri ili faris tiuin crimoin, sed la conduto exempla de Franciuio, ce la Ligo de Nazioi, estis multe pli mortiga por la ideo de Esperanto, ol tio quion faros poste Hitler cae Stalin. Ali flanque, la Francioi ne rimarcis che la Angla comencis occupi posizioin kiel internazia lingvo. Ciar e la pac contracto de Versailo, unua foie la Angla estis usita kiel internazia diplomatia lingvo. Do la Francia delegito che diris internazia lingvo iam existas, gi estas la Francia, ne vere comprenis kio estis occasanta in la mondo. Cai venis la nova iarcento, la pure rassisma i consideroi dell'antaua iarcento estis forlassitai, sed ne la ideoi prisuperezzo della en angluio della angla civiliso, sed en la tuta Europa estis ideo pri la superezzo della Europa civiliso. En 1925 Ogden en Britujo
productis sian basic English. Vene prescribita in libro che aperis en 1930. Temis pri ideo disvastigi in più facile maniero la conon della angla. Ogden estis iu signoro quiu estis tiom convincita pri la superezzo de la Europa e de la angla civiliso che li opinis che en la mondo oni devas forigi ciu in malgranda in lingua cai havi nur unu grandan culturan lingua. Nun tempe anca ution oni ne plu curagias asserti, quancam oni agas laudio. Sed li clare diris, la mondo besonas mil lingvoin mal pli, cae unu lingvon pli. La lia ideoi estis vaste conatai cae applaudatai en Britujo. Aperis libroi più paroli spricitiu basic English cae George Orwell mem subtenis gin. Sed tio cio plei interesas nin nun estas la facto che citiu proiecto disvastigi la anglan al ciui estis a parte attentata ecce dum la dua mond militum mem della brita registaro, chiu evidente vidis en gi ilon por disvastigi la anglan lingvon cae culturon. Ciu vi successas legi la ecranon au ciu gi estas tro malgranda? Yes, legeblas, tutte legeblas. Perfecta. Bene. Ni venas alla milito, dum estis la milito, dum la germanoi bombis Londonon, dum, cae mi devas diri dion, la Esperanto Gruppo de Londono rifusis cesis iain convenoid, sed havis problemo in reiri heimen, cer la stazio della subterra fervoio estis plena ie homoi qui protectis sin contra la bombada. Ciu case, en tiu drama periodo Churchill visitante Usonon diris che ni usonanoi cae britoi devas antaueniri cune, sen mal bon volo aliu ain, cae cum bona volo al ciui, niai planoi offertas multe pli bonan compensoin ol forpreni provinzoin au landoin de aliai popoloi, au exploati cae subtreti ilin. Cae ci die li diris la schlossilan frason abunde citata la imperioi de la estonta tempo estos la imperioi de la mensu. Sed nenur diris tiomenti u parolano. Diris ancau antau gelcai monatoi mi convincis la britan registraron, ministraron, starigi ministran comitaton por pristudi la basic English cae rapporti prigi. Ien concreta plano pri dio che mi devas fari en la istontezzo. Nun la facto che dum la milito, dum Germanuio bombis Londonon, la brita registaro occupigis cae pagis por la raito iusi basic English,
estas tre pli signifa ol ciui racconto i pri Shakespeare che non i audas. Non in Europa oni emas, anche un la mondo, oni emas diri che oni legas la anglan por legi Shakespeare nella originalo, char li estas la plei granda poeto della mondo. Tivi estas racontoi construita in un, neniel clarigas kial oni tio multe lernas la anglan. Ciù ci dio estas videbla? Yes, tutte videblas. Yes, yes. La ministerio preeducato in Britujo faris rapporton che udiras che por disvastigi la instruadon ca la studon de basic English che è l'internazia ca educa rimedo e ca i prodio por pliigi la conon della angla e la homaro ni donis al tiu foundation basic English prunt donatson de dococ 1600 pundoin la registaro donis alla fondacio crome la sumo de 23.000 pundoi iam estis pagita della registaro alla inventintoi, se ci te tio è stato giusto morto, the basic English por la copyrightoi. Non ne videva spensi che ci divi estis pundoi della periodo dum la milito cae tui poste, do 23.000 pundoi ti amai, estus eble ciel nun 230.000 euroi, se ne tui. Do, vi vidas ciu in grande insumo in la brida registaro pagis por avi la raito in usi la basic English. In 1956 iu alia rapporto della Ministerio Prieducato in Britujo diras en uno generazio de nun la angla povo sesti monda lingvo. Tio estas universala dua lingvo en tiui landoi en tiui ginne iam estas. Estas la gepatra au la unua lingvo, la cefa lingvo. L'arresto decidi un racconto estas la nun tempa istorio dum niai vivoi collabore inter Britujo cae Usono oni simple applicis tiun politikon. Ciui landoi trovigis kiel foie diris scherze Mexica stat presidanto pri Mexico, Mexico mem, mal proxima de Dio cae proxima al Usono. Do tion li diris pri Mexico, sed la facto estas che ciui landoi trovigis en tia situatio post la dua mond milito, cae ciui landoi volonte cum laboris. Do ci die miciam citas la facton che in la iaro 1930 la itala registaro decidis instrui la germanan in itala ilerneioi. Kial, char tio estis post la interconsento inter Italujo cae Germanujo, oni ne demandis la civitanoi, simple oni dungis instruisto in la Germana,
kai instruis la germanan en la itala lernejo. Same okazis pri la angla dum la post la dua mondmilito. Oni neniam electis vocidonis farision pri instruado de la angla. Oni simple ec instruis la anglan. Kial? Char usono gainis la duan mondmiliton. Compreneble, oni diras, en Pollando tamen oni instruis la rusan. Tio estas vero, che en la influzono de Soveta Unio oni instruis la rusan, kiel internacian lingvon de amikezzo inter la popoloi. Sed ĉu la fenomeno estas mal essence kerne malsama ol tio kio okazis en okcidenta Eŭropaj landoj kie oni instruis la anglan? Laŭ mi ne. Eble ni ne plu devas clarigi la situazione, char ni ciui vivis gin. Do ni venas prescau ce la fino. Hitler cae Stalin faris multain crimoin. Quancam mi pensas che igaligi ilin ne estas juste. Sed vi mem nun povas decidi, cae devas decidi, ciù ili estis pli dangerae al Esperanto ol Churchill cae la angla lingua ilandoi. Finfine, Hitler malpermesis Esperanton en Germanujo, cae gi ancao estis malpermesita en multai fascismai landoi, en diversai gradoi. Gi estis malpermessita in Russuio, en la periodo de socialismo en un lando. Soveta Unio sentis sin circauita cae attaccata de ciu. Sed tio estis episodoi ne vere detruis la ideon pri neutrala internazia lingvo. La ideon pri neutrala internazia lingvo estis detruata de tiui qui diras la internazia lingvo estas mia lingvo. Vi ne devas usi neutralan lingvo, vi devas usi la lingvon de la fortunoi. Sed, malgrau dio che quelcai pensas che la historio finigis tiam. La historio ne finigis. Chiu el ni povas antauvidi la forto rivato in post quindec iaroi? Chia estas la estos la mondo post quindec iaroi? Se gi ancora o existos, char povas esti che la mondo finigio sprova plivarmigio della terra. Sed se gi existos, eble post quinde chiaroi, via nepo devas badavi contra utiui che volos en conduci la tonoin en esperanto. Do mi ne scherzas, la fero estas seriosa, jam nun la cinoi estas tre convincitai pri sia brila estontezzo. Dum in Europa la homoi timas la estontezzo, char eble la mondo finigios, eble la homoi prima ricigios, che lili estas marricigianta nun, marricigianta in nun, la normala i homoi. Sed la cinoi evidente
vidas sian estontezon tre pli glore, cae iam mi legis asserto in decinoi, chiui diras, sed en esperanto ne estas sufficiai cinai elementoi. Do, chiu sias la historion de la estontezzo? Mi certe ne, se iu sias, ni povas transiri unda alla libera interparlado, che vi povas diri. Dankon pro l'attento gis nun. Mi finis facte la presento. Ciù Sandor povas liberigi la microfono in. Homo mem povas, mem stare povas fari tion, Dankon, Renato, estas interesa. Dankon a vi. Do, mi vidas vin finfine. Yes, finfine. Yes, mi multe intercorrespondas, sed vi neniam vidis vian sunan visaggion. Ok, do bonvolu commenti, laudi, plendi, critici, demandi. Sandor, mi comprenas che in Australia estas mal varme. Absolute, yes. bonvolu. Alia maniere mi devas commenti. Ciu mi povas unue mi volas el core danki Renaton por sia brila prelego kai vi en finai lumbildoi scrivis kai diris ke post 50 jaroj. Mi pensas eĉ post tiu ĉi pandemio eblas ke la rilatoj internaciaj politikaj rilatoj tute aliĝos kaj tio kion vi aludis pri Ĉinio eble jam estas okazanta kaj ankaŭ Esperanto povas havi grandan ŝancon, ĉu ne? Yes, do se la Ĉina fariĝus internacia lingvo, la blanculoi, di diru, la europanoi, vidos che l'affero ne estas tiel simpla, cae eble Esperanto havos pli da ŝancoj. Esperigo afero, vere esperigo afero. Yes. Do. Renato, parolas Duncan Charters. Mi volis attendigi pri interesa afero kiu okazis en Vilno, tio devis esti antaŭ almenaŭ 10 jaroj la Nitope simpozio, kiam David Gradol aperis, kaj li estas fakulo pri la historio de la angla lingvo, kaj li rakontis al mi, ke li iris al Ĉinio por esplori la instruadon de la angla lingvo, kaj ne trovis ion interesan tie. Fakte, li sufiĉe malfeliĉis pri tio, ke ne antaŭeniras bone la instruado de la angla en Ĉinujo. Tamen, kio okazis, li eltrovis, ke estis tiu politiko de la ĉina registaro internaciigi la mandarenan ĉinan lingvon, tiel ke ĝi estu universala komunikilo por la ĉinoj, kiuj en la parola formo ne havis universalan komunikilon, nur en la skriba formo, kaj ke li ankaŭ havis la planon disvastigi la ĉinan tra la tuta mondo. Kaj tiam li kompreneble sekvis la British Council kaj Goethe Institut kaj aliaj lingvoj, kaj kreis sian instituton Konfuceo,
Kai effettive tiam estis eble 40,000 personoi qui lernis la cinan en la mondo, kai nun estis antaŭe 40 milionoj, eble nun 100 milionoj, ĉu ne? Sed tio estis tute planita de la cina registaro unue ke oni havu tion en la lando mem, tio ke estu akceptita la mandarena formo de la cina. Kai poste en eksterlando ke ĉiuj ĉinoj eĉ tiuj kiuj parolas aliajn dialektojn akceptu ke la infanoj iros al ĉinlingvaj lernejoj kaj lernos la norman dialekton de la ĉina lingvo. Kai tio estis interesa ke li eltrovis tion. Li diris ke tio estis kaŝita antaŭ 15 jaroj, sed tamen estis strategia plano de la ĉina registaro. Kai nun ni havas situacion laŭ kiu, kiam oni havas gazetarkonferencojn en Ĉinujo, oni ofte diras ni ne plu provizas interpretadon en la angla, do venu nur raportistoj kiuj konas la ĉinan aŭ venigu interpretiston kun vi, ĉar ni ne plu konsentas al vi la rajton havi la gazetarkonferencojn en la angla. Do estas tre interesa movado, ĉar fakte estas du Cinoi representantoi della Instituto Confuceo en Sancta Luiso, nia cefa grandurbo, apud kie mi loĝas, kai ili tiom propagandis la instruadon de la Cina en la lernejoj, ke en nia lernejo, kiu estas asociita kun nia universitato, oni forigis la studon de la franca lingvo, kai estas nur nun la instruado de la Cina kai la hispana lingvo, kai tio estas preskaŭ la caso en ĉiuj prestigiaj lernejoj en la regiono de Santa Luiso. Estis granda kampanjo pri la Cina, kaj ni simple ne konsciis ke tio estas kampanjo politika, kaj ni estas en situacio kiam multaj lernas la Cinan, sed sen grandaj rezultoj ankoraŭ, sed la Cinoj kompreneble volas komenci en la bazlernejo, do tio estas la ĉefa kampanjo, tiel ke oni esperas eli daure studos la lingvon, ĉu ne, daure lernos dum multaj jaroj. Do tio estis tre interesa faktoro, ke la Cina ŝajne iom post iom venkas la antaŭajn supozojn pri la angla. Jes, do ili provas. Ĉijare okazis la ekspozicio pri lingvoj en Londono. Mi estis tie en la budo la esperantistoj, sed en la antaŭaj jaroj, antaŭ 10 jaroj, la ekspozicio estis plena je lingvolernejoj la angla, do eksterlandanoj kiuj venis al Britujo por lerni la anglan. En la ekspozicio de ĉi tiu jaro la plej grandaj budoj estis pri infanvartejoj en Britujo, en la Ĉina, ĉar kompreneble la homoj estas ĉiam samaj, ili volas aliĝi al la venkinto, ĉiuj volas helpi la venkinton, kaj oni diras: por doni avantaggion al miei infanoi, intertempe ili comenzu lerni la Cinan, poste ni vidos. Ok, dankon. Do eble, Eduard, vi volis demandi? Ne? Ok. Katalin, vi havis vian manon. Yes. Nur ma longa meditado, vi ĉiuj comprenas che la disvastigio de la angla estis politica altrudo, kai poste parte imito de la granduloi, kai favori, kai blinde fari kion usonanoi faras, kai tiel plu, en la alia flanco altrudo de la rusa en la ex-socialismai landoi. Renato parolis pri tio. Sed tiuin lingvoin,
mi pensas pri lernantoj de la lingvoj. Neniam ŝatis, ĉar estis devigaj lingvoj. Do eĉ la anglan en la mi scias konkrete en la japanaj lernejoj oni ne ŝatis, ĉar oni devigis ilin. Nenio estas ŝatata, kiu venas pro devigo, kiu venas pro politika aŭ alia perforto aŭ altrudo de konceptoj. Sed ĉu ni volas entute? Kaj estas teoria demando, iom pensu, ke Esperanto estu tutmonda, kaj ĉiu lernu ĝin, kaj devu. Ni tuj fariĝos neŝatataj, ni neniam havos tiun potencon. Do mi preferus, mi ne ŝatus, se la tuta mondo parolus Esperanton. Mi ne plu povus doni la ŝlosilon de mia loĝejo al Esperantisto, ĉar por mi Esperantistoj estas iuj, kiuj amas la homojn, kiuj lernis la lingvon por esti kune, por interŝanĝi. Do mi ŝatus, se multaj ankoraŭ profitus, sed mi tute ne volas, ke ĉiu parolu ĝin. Do estas iu kontraŭsento en mi. Ĉar mi opinias, ke ĝi estas valoro, ni donacas tion al homoj, kiuj volas uzi ĝin, ni montras al la instancoj, ke Europa Unio povus spari monon, se uzus unu komunan lingvon. Sed kiu el vi deziras vere, ke ĉiu parolu Esperanton en la tuta mondo? Mi ne. Kaj mi pledas por ke oni lernu, ke ni disvastigu, sed samtempe ni diras en la hungara, ni ne donu perlojn al la porkoj. Ĉu vi komprenas? Do ion valoran al ĉiu, kiu ne meritas. Do ni devas vere scii, kion ni volas atingi kaj kiel ni volas aspekti en la okuloj de la mondo. Ni neniam havos politikan forton por altrudi ĝin al ĉiu bonŝance. Dankon. Kaj do la afero estas ĝuste pri tio, kion vi diris pri la esperantisma socio, kie ĉiuj estas bonuloj. Mi legis lastatempe de Zlatko Tišljar, ke kiam li estis juna, presentiĝis foje du hungaroj ĉe lia domo, kaj montriĝis, ke ili estas hungaraj esperantistoj, kiuj ricevis la adreson de la kroata Esperanto Ligo, kaj ke li estas en pasporta servo kaj de plu. Do la problemo estas, ke li devis iri labori, estis mateno, kaj li diris: do mi iras labori kaj revenas ĉi posttagmeze. Intertempe jen via ĉambro, vi restu ĉi tie kaj ĝi posttagmeze ni vidiĝos. Sed li demandas sin: se tiuj ne estus estintaj esperantistoj, ĉu li estus lasinta sian domon al du komplete fremdaj homoj, kiuj prezentiĝis hazarde ĉe la bordo? Verŝajne ne, sed al esperantistoj jes. Li iris labori kaj lasis ĉion tie. Do bone, sed bonŝance ankaŭ kiam mi havis Jonas, kiu estis prezidanto de la Respubliko en Aŭstrujo, ne estas, ke li povis fari ion por Esperanto, se la socio ne volis. Eĉ male, kiam li mortis, mi legis la nekrologojn en la neesperantistaj ĵurnaloj, kaj unu diris: granda homo kaj de plu havis kelkajn strangaĵojn, ekzemple li estis esperantisto. Do ankaŭ li, la plej granda politika potenco en la lando, ne vere povis fari ion aŭ faris ion por Esperanto, en tiu senso devigi la
la homoin. Do Renato, anche mi havas demandon, do ĉu vi pensas ke en Europo nun ĉar du kialo unu foje la Usono iomete la influo de Usono malkreskas ankaŭ Brexit, do la Anglio forlasas la European Union, ĉu la influo de la angla iomete ŝanĝiĝis en Europo mem? Ancora un ne, almeno uomini ne clare vidazione. Estas ec quelca in un, qui diras, char Britujo ne plu estas in Europo, la angla farigis neutrala. Sed la facto estas, che ni estas ciui parto de la granda NATO regiono. Mi ne nomas gin imperio, se gi funzia si usense tiel, cai tio ancora funzias. Eventuale oni comencetas lerni la cinan, se treman multe, cai me estas io faziva. Do, mia filo, chi loggia se cinuio, besonis quindi aroin da restado in cinuio, por in la fino vere paroli con la tonoi della cino. Non è stas facile averne gine diverse. Clare. Sed anche qualia Europa e lingui, la Francia, la Germana, la Hispana, ne estas tre popolare. Mi povas aldoni ion? Yes, bonvolu. Oh, pardonon. Matene, Danket diris post la parolado Penelope pri campagno pri tiu Montessori metodo. Kaj mi nun volas tion proponi. Mi anka faru campagnon pri la cinai samideanoi. Ciar mi nun havas malfermata sur mia ekrano, mi povas kundividi se vi deziras. Tio estas dokumento de Nitobe simpozicio en 2004 en Cinio. Kaj tie iu cina samideano, kies nomo estas Su Jin-ji, kaj estas de Instituto de Aplikata Lingvistiko ĉe la Ministerio de la Edukado, tie dum longa parolado diras ke Esperanta principo estas tute laŭ la principoj de la ĉina registaro pri la lingva egaleco kaj diverseco kaj tiel plu. Mi volas diri tion, ke ni faru ion kampanjon kaj helpi al niaj ĉinaj samideanoj por kapti tiun ĉi okazon nunan, kiam la Ĉinio estas farigianta superpotenzo, ili facte pere de niai subtenoi, tiui de UEA cae alia instansoi, pli forte diru siain logicoin al sia registaro, cae convinci ilin che ili aliru al Esperanto, anstata au parallele ce la internaziigado de sia Cina lingvo. Yes, tio estas bona ideo, en la practico mi credas che anca ucinui estas homo, cae certe en la Cina registaro estas iu partio quiu volas progressigi la Cinan. Do tio estas natura fenomeno, do oni faru la campagnon, sed anca udiera luctum estos tute facila. Donc, anche mi havas anca du homoin. Ahmed Reza, ci vi volas diri ion? Yes, mi just parolis, Danko, mi just parolis. Ah, pardono, Trevor. Trevor volas. Ok. Do, Trevor, parolu.
Trevor, vi devas meti la microfonon. Ni ne audas vin. Ok. Ne grave. Yes, non estas bone. Parolu. Bone. Vi dius che in Europa estas homoi qui rigardas angan quasau neutralan. En miai spertoi, la plei entusiasmai apogantoi de la Angla, kiel universala lingvo, ne estas Angla lingvuloi, sed homoi qui dedicis jaroin ca jaroin allo studado ca usado de la Angla. Yes. Do, ciu Britio estas parte de Europa o ne, ne influos la ilin? Ne, en Italuio non estas granda debato, char cun ligue cun la viruso oni usas amason da angla lingua e vortoi kiuin la homoi ne comprenas, sed ili shainas pli pli chicai, pli elegantai, pli modernai. Do oni diras lockdown, sed lockdown por Italoi ne significas ion. Ok, Giri Rao, ĉu vi volas? Yes, saluton. Dankon, Renato. Mi volas raporti de Barato che jam de dek jaroj gepatroj sendas siajn gefilojn al privataj lernejoj, kiuj estas kie la instrulingvo estas la angla kaj ne la loka regiona lingvo kiel en la registaraj lernejoj. Do jam de du jaroj la registaraj lernejoj ek enkondukis la anglan kiel la instrulingvon en elementaj lernejoj en la registara lerneja sistemo por realogi tiujn infanojn al la registara sistemo kaj ili sukcesis. Do ĝuste nun okazas en almenaŭ tri gubernioj subŝtatoj de Barato eksperimentoj, se tiel diri, enkonduki la anglan kiel instrulingvon en registaraj lernejoj. Kaj ĝuste pro tio gepatroj eksendas siajn gefilojn al registaraj denove al registaraj lernejoj. Do tiu paŝo bone sukcesis laŭ la vidpunkto de la registaro, sed la granda problemo ĉi-momente estas ke tiuj instruistoj, kiuj ĝis hieraŭ aŭ antaŭ hieraŭ, se tiel diri, instruis en la regiona lingvo, nun devas instrui en la angla. Do estas iu estas ia absurda situacio, sed tiu eksperimento grandskale daŭre antaŭ eniras. Do mi volas nur raporti ke okazas tiu triumfa marŝado de la angla en Barato. Dankon. Dankon al vi. Sed ne ĉiam, Renato, ĉar la kazo de la unu el la universitatoj, la jezuita universitato en Vatikano, almenaŭ en Romo, estis tio ke Stefano Hawkes-Tipples, kiu daŭre kunlaboras kun la Vatikana Radio en Esperanto, li trovis ke subite oni devigis ĉiujn instruistojn ŝanĝi de la angla lingvo al la itala, kaj li diris tio estis katastrofa ĉefe por azianoj, ĉar la koreoj, kiuj ĉeestas kaj sekvis la kursojn en la angla lingvo, eĉ ne havis sufiĉe da itala por mendi kafon en loka restoracio. Do tio estis alia speco de ŝanĝo kontraŭ la angla lingvo, kaj tio okazas foje en diversaj lokoj, ĉu en Malajzio estis ankaŭ tiu movado kontraŭ la angla. Sed tio estis aparte interesa en la katolika eklezio, ĉu ne, oni reiras al la moderna formo de la latina lingvo. Yes, sed en Usono verŝajne
la hispana pri kai pri antaŭeniras al me. Efektive ĝi mortigas la lernadon de aliaj lingvoj, ĉar kiam mi komencis instrui en Usono, triono el ĉiuj lernantoj lernis la hispanan, kaj du trionoj ĉiujn aliajn lingvojn. Nun estas du trionoj kiuj lernas la hispanan, kaj en nia universitato ni antaŭe instruis la germanan kaj la rusan, kaj nun instruas ĉefe la hispanan kaj iomete la francan, sed estas tre malfacile ke eltenu la fakultatanoj pri la franca. Ili havas tre malmulte da studentoj, do mi ne scias la estontecon de tio. Yes. Okay, Laura Prazabeni, bonvolu, vi havas demandon, ĉu? Yes, saluton el Italio. Mi volis, ĉu vi aŭdas min? Oh yes, oh, ekstere, bone. Yes, bone, dai, mi opinias ke kiam lingvo estas internacia, lingvo havas la samajn problemojn kiel la angla. Se iu lingvo devenas internacia, poste la samajn problemojn de la angla oni havos. Ekzemple nun, kiel diris Renato, se oni parolas la anglan kun persono kiu ne estas de gepatra lingvo in la angla, oni povas diri: "Oh, bone, mi tre bone comprendas la anglan, mi tre bone parolas la anglan." Sed se mi el Europo, ni el Italio parolas kun franco, kun germana persono, sed se oni parolas kun angloi o sonanoi, oni ne più comprenas la plej multo dei tavoli. Kai do mi opinias, mi sam opinias kun Katalin, kiu diris ke yes, oni klopodas, oni multe luktas porque Esperanto disvastigiu, oni volas disvastigi la lingvon, sed se gi vere estos internacia, oni ne plu povus malfermi nian pordon. Do mi sam opinias kun Katalin vere. Mm. Ok, do tu lasta demando, ĉar estas la tempo, vere? Mi ŝatus demandi al Duncan ĉu la distribuado de lernejo kiu instruas la hispanan kaj la francan, ĉu ĝi estas la francan en la nordo kaj la hispanan en la sudo, aŭ? Ne tutte, char fakte antaŭe en Maine ekzemple la franca estis tre forta, nun venkis la hispana. En la sudo, en Louisiano, oni ankaŭ havas la francan, ĉu ne estas Cajun franca. Do mi kredas, ke la distribuo ne multe ŝanĝiĝis, kaj efektive la hispana venkas en preskaŭ ĉiuj lokoj. Tio estas la grandega problemo, che la usonanoi neglectas la lernadon de aliai lingvoi, cae tio estos catastrofa en diplomatio, en commerzo, cae tio plu. Do oni nun consias che la ne lernado de aliai lingvoi havas grandain sequoin, cae aparte en la rilatoi con aliai landoi, cae en commerzae aferoi. Char ofte vencas aliai entreprenoi, kiwi sendas por commerci representanto in cui sias la lingua della concerna lando. Cai mi conas bonan cason, cie malgranda germana firmao venkis contra o granda usona firmao en Japanio, char neniu regis la japanan en la tuta gruppo de usonanoi cui iris, to nur la estro della germana gruppo povis presentigi alla estro della japana entrepreno, cae charli povis presentigi in la japana, la germanoi fatte ricevis la contracton, cae ofte la usonano ne pensas che li devas subteni sian producton en la concerna lingua della lando, e li ne povas fidi che simpla proviso de materialoi cae de trainado in la angla lingua sufficios. Anche in Britujo la brita associo de industriistoi daure protestas ce la registaro
char ili ne trovas iuna in homo in por internazia commercio por dungi ilin. Cai Britujo estas plena je homoj kiuj parolas denaske alien lingvo, nur ke oni ne instruas ilin, ne helpas tion. Malgraŭ tio, ke tio estas malbona por la lando mem, no, mi ne scias. Alia fenomeno estas ĉe ni, ke oni trovis ke en programo de internacia magistriĝo en tiu Wharton School of Economics, kie eniris Presidento Trump, tie ĝi estas treege konata. La plej bona el tiaj lernejoj, sed ili havas internacian programon, kaj se vi perfekte regas aŭ bonege regas alian lingvon, via komenca salajro en tipa entrepreno estos eble $6,000 jare pli ol se vi ne havas alian lingvon. Do multaj usonaj entreprenoj nun valorigas la scion de alia lingvo, kaj se ili havas elekton inter du kandidatoj kaj unu havas fremdan lingvon aŭ fremdan lingvon bone kaj alia ne, ili elektas tiun kiu havas la lingvon, ĉar li scias ke tio estus ankaŭ trenebla por aliaj lingvoj kiujn ili eble bezonus en alia lando. Do nun tio estas la kontraŭa afero al la insisto pri la angla lingvo, ĉar oni simple konscias ke tio ne sufiĉas. Mm-hmm. Okay, do. Yeah. Ŝajnas ke tio estas la fino, do tutcerte la programo. Do multajn dankojn, Renato, por via apero ĉe ni sur niaj ekranoj, kaj estas bone vidi kaj aŭdi vin. Por mi nur restas diri ke multajn dankojn por la partoprenanto, kaj mi havas du aferojn por antaŭ adiaŭi vin. Unue mi devas konfesi, informi vin ke hieraŭ mi havis preskaŭ cent kvindek aliĝojn, homoj, tiom da homoj volos partopreni, sed vi kiel vi scias kun la Zoom apo oni rajtas nur havi cent homojn, do mi pensis, tio estas malbone, kion ni faru se estos pli ol cent, mi devas decidi kiun elĵeti kaj kiun ne, do mi tion, kio estas, kiun mi absolute ne ŝatas fari, do finfine ni decidis krom pagi, porque ni rajtas havi kvincent homojn. Sed la fina cifero hodiaŭ, la plej maksimume, estis naŭdek ok.